Horas ma dihita saluhuna ta mulai ma parminggota ta puji Tuhata mare dehita sian bukuede nomor 632 ayat sada 2 dohot ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi, batu naung binolokon ni akapad de bagas, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi halongangat doi yang godi matata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung didok hatamdo ikom manaon hami jalamati rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tu hasangapon sai parrohai mahami asa uduk hami tu lomoni roham jalahot hami di haporsiaon nature asa toktong makirim di haheheon dohot di hasangapos sugut silehonon mutu akka na porsea diho. Amin. Mari de mahita.
Tatangihon ma patit ni debata imana tersurat di sada Tesalonik 4 ayat 14. Ay mulo porsea hita nang mate Jesus dot hehe sadok togihono ni debata do rap do Jesus nang akan nang modding marhite-hite ibana ido sahatna atong rak mangirugugu mahita Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Mari demahita. Tatopo tima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan parasiroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halap perdosa na dangolo doro tujulum niha bangsa niha badiaumi manopoti jala mangangguko dosa nami. Masay jojot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahinan nami narwai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa roha nami dohok nasa ate-ate nami dohok nasa todi nami dohok nasa gugu nami nang dongan nami nang doso diri nami hubaik kami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean seliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi mangido sian nasa roha nami hasesani dosa nami saluhukna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu nabadiai ali Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa humokopita gabe dosa do ibana naso tumada dosa dibahed debata asa gabe hati goran di debata hita marhite-hite ibana hasangapon ma di debata na digijang amen. Por punguan parupuan.
Marede mahita. Tatangihon maha tani debata turpu epistel di minggu Paskah dapat dua honon imana tersurat di Markus 10 ayat sia 1 ayat 10 lalu tajahama margati soring alai anggo Yesus nong mulak mangolu sogok di hari perjolo dung ari sabati di pataridaho do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu si bolis. Alai dang porsena sida nang mangulu jalan nang dida si Maria ibana. Jadi dohok manasida roh memarita hossa tu akadongan nai. Alai nang nasida dang dihaporseai. Jadi nina mamadok nasida, lau mahamu tuliat portibion, jami tahon hamuma barita nauli tunasa na tinopa. Jalaon matada akana mangihu tuna porsea, babalion nasida do akasibolis marhite-hite goarhu, dohot makatahon hata nai baru. Ido sahakna mertua doakan atu mangihon hatan di debata jalan napiopsa. Amin. Kor remaja naposo. Mari de mahita. Di
Tahatidakon ma haporsiautay songon na hinatidakon dong ata sa haporsiaon di sandok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama perguguna suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon di si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manait tu surgo lau hudul tu siamun debata Jahoba amanai parguguna suhatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia doho dihasesan di dosa doho dihatai na madok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora suda amin. Pujian sian lansia dohot keluarga.
Kor Pungwanama.
tak bagaimana sungguh-sungguh nama masa dihuriat tak. Sunggul-sunggul pesta Paskah paduahon peringatan hari naik ni Tuhan Yesus saka bebeta marunang Senin 6 April 2026. Sada gor perminggota sadarion ima minggu Paskah paduahon pesta paduahon peringatan hari hayon ni Tuhan Yesus. Topik minggu di pahehe debata akan amate. Tuhan membangkitkan orang mati. Dua pertanyaan wilayah 2. Di Batu Pahuriat do pertanyaan wilayah 2 di hari Selasa 7 April 2026 masuk pukul 10 siang 30 wita di bagasnya keluarga Nyonya Situa Pajetan PF Borsitorus nama ringanan di kompleks PU Badoka Asaroma ruas wilayah 2 Parhalado keluarga di pertanyaan ini jara ibadah berbahasa Indonesia. Tulu perayaan Paskah seksi perempuan HKBP Tamarunang di Batu Pahuriat do marhite seksi perempuan HKBP Tamarunang ulawan perayaan Paskah seksi perempuan ima dari Sabtu 1 April 2026 mulai pukul 0 sia 00 10.00 maringanan di gereja HKBP Tamarunang cara di Batu Pado akaragam kegiatan ima ibadah lomba menang games dot mars panganon alani pinangi doma tu sedih perempuan huriata asa mandohoti ulau ni songonima sungguh-sungguh huriata di bagasan mingguan tatanya kon masa gabe pas-pasu dot das roh di hita tarlumogi gabe mulian di guan itu hata amin. Marede hita sian buke di nomor 55 ayat sara doho urutna huhuk mata papungu peliata sada A doho sada B. Hallelujah.
Kami di bata na sumurong siyang saluhut na roha. Imanamang ramoti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Paskah ma dihita saluhut na. Damang dainang ang ginabinaribot na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahala soma hatan di bata jalata jakoma iman agabe jamita di pesta paduahon perningotan ari aheon ni Tuhan Yesus Kristus iman adine sian panurirang Yesaya bidu 26 mamuka sian ayat 17 1 ayat 10 sia asa hujah umat wita tabet ihut mandi bagasan rohat tabi songon perempuan na gabi-gabian nunga jonok asa sangana mangae poso-posona nangangguhi may bana di haber ni tonnay la songonido hada daw nami siyan buhim ali jahuba gabi-gabi do na kami mangae poso-poso do hami hape ira alugo do na hutubuho kami dang terpatupahami hatuahon di tanoi jala dung sahat hatu tubuhon hami isini portibion mangulu do yanggo akka namatem edo musiaka bakeku ngot mahamu jala marolop-olop hamu akka isini orbuk ay nabur niaka panodang do naburmu jala parwaron ni tanoi musi akka naong mate ido yanggo sahatna horasma dihita hurina hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus lasroha sahatu sadarion hot do pehita patupahon pesta Paskah na paduahon ala hasil survei na ditilti hami dang sudi huria be patupahoni unang maju huria sinodena asing HKBP diri belum tentu patupahoni adong do piga-piga molo huria HKBP na di kobun milik di kobun somalna holan Paskah parjolodo di patupahon alaheado hami manguluhon di HKBP di daerah Jorlang daerah Duri tu Bagasan jadi adong do disi perkebunan rohami di pesta paduahon ape alana huriai pospel jala sudi parkarejo ruasna parkarejo kebuni dangbe jala memang dang adong be kelonggaran tu si holan hari Minggu do alani lasma rohata satu sadarion rodo pehita manginang dinalau makalason soon nanunga tabigi jamita di hari nasalpu di tanggal 5 April bahwa Paskah adalah jantung iman pertumbuhan kita soon nahya tabigi amanginang di jamitahon Paulus molodang tutu hehe Yesus rumar nama jamita nami akapar barita nauli nang rumar ma haporsyota alani macari kot situtudo laho makalason ulon pesta Paskah huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di dalam dunia medis adong do kondisi nadidok poseidosis molohita nahya mungkin mambege taringot tu dunia medis manang moloneng luluot to anong di Google silahkan poseidosis nomor 8 kehamilan palsu seseorang merasa hamil namun saat waktu persalinan tidak ada bayi yang ada hanya hampa dan angin dia merasakan mual dia merasakan semuanya seperti orang hamil tetapi ketika dilakukan waktunya untuk bersalin
Tidak ada yang namanya bayi, tetapi yang ada hanya angin. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, kondisi seperti itu juga yang dialami oleh bangsa Israel, lebih tepatnya Yehuda hati-hai, mengalami penindasan yang sangat luar biasa. Sian bangsa Asyur, sian bangsa Babel. Alani di ula nasido do ganup aka ulaon nabui dipikiri nasida paluahon nasida. Na parjuluna di ula nasida ima bohama sian kekuatan politik. Mar politik nasida bohama carana asa malua. Dang dapot nasida di ulahon nasida musesian kekuatan militer. Mereka mencoba untuk berperang, dipikir nasida tolap tadoon, ikun dapot tado, so nanunga tapi kiri ikun ulahonot tado, tetapi kalah. Malahan sampai namarguar berkoalisi tu negara-negara na diripu nasida bui paluahon nasida, berkoalisi tu negara A tu negara B, buhama asa monang di hilala nasida alai tongdo talu. Alani molo berengota amang inang ujauma di ayat 10 takas tidok ale jahuba jupa gugotan dilului nasida ho, ia mangunai picang-picang mutu nasida uhit ma nasida martangiang. Jala dia 10 pitu omma nadi hatin takon nasida songon poropuan na gabi-gabian nunga jonok asa sanganna mangae poso-posona manganggui may bana di haber ni tonnei las songonido di hadadaw nami sian bohim ali jahuba di gombarhon nasida do songon dia nanunga di ula nasida. Mereka berpikir dengan apa yang mereka pikirkan bisa mendapatkan kepuasan, ketenangan serta kemenangan. Ujungna na di ula nasida hobar tu pikiran nasida gabe-gabe dona kami mangai poso-poso do hami hape hira alugu do nahutubuh kami. Tidak ada hasilnya, semua nol besar. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, omma na dihatindakon nasida. Ketika mereka berpikir mampu memikirkan dirinya tanpa Tuhan, maka hasilnya adalah nol. Ketika mereka berperang mencoba mencari kemenangan tanpa mengikut sertakan Tuhan, tanpa meminta campur tangan Tuhan, hanya mengandalkan pikiran mereka, akhirnya hasilnya adalah nol. Mereka pikir negara-negara yang kuat, orang-orang lain bisa menyelamatkan mereka, tapi endingnya mereka kecewa dan hasilnya adalah nol. Imana hudokon nakaning songon kondisi posido siesis, perempuan yang hamil tetapi ketika waktunya untuk lahiran, ketika dia sudah untuk melahirkan, tidak ada bayi, yang ada hanya hampa, hanya angin. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, boima berengot tamang inang seperti seorang anak yang akan mengikuti ujian. Alana musim-musim ujian doon, ketika seorang anak yang akan mengikuti ujian, besok dia ujian, tidak ada persiapan, tetapi yang dia pikirkan adalah bagaimana caranya yang pintar itu bisa duduk dekat aku. Segala cara dia akan lakukan, mulai mungkin mentraktir makan, membuat dia senang, sampai nanti dia bisa berjalan sama dia, mungkin sampai uang pun akan dia berikan. Dan mungkin endingnya anak yang pintar itu karena kasihan dia mau duduk bersama. Alani jujur do tabegi amang inang mulu ujian,
Jujur do tabegi hata na mandokon kursi menentukan. Tetapi ketika ujian, ternyata susunan untuk kursi bukan kita yang menentukan di mana kita duduk, tetapi pengawas yang menentukan di mana kita duduk. Mereka berpikir mereka akan bersamping-sampingan, atau yang pintar ini di belakang, yang akan dibantu ini di belakang, atau bagaimana modelnya. Tetapi ketika itu pengawas mengatakan si anak yang pintar ini di ujung sana, si anak yang mengharapkan ini di ujung sana, tidak ketemu. Yang ada adalah kecewa. Dan ketika dia ujian, maka hasilnya akan nol. Karena apa? Karena dia berpikir pasti mampu. Dia mengandalkan apa yang dia pikirkan. Yang dia pikirkan ini harus terlaksana. Tetapi di endingnya semua tidak sesuai dengan apa yang mereka pikirkan. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, begitu jugalah kondisi bangsa Yehuda pada saat itu. Akhirnya mereka hancur lebur, yang hanya mengandalkan pikiran mereka. Godang naman di batahon hepeng, godang naman di batahon jabatan, godang naman di batahon arta. Dengan pemahaman, dengan jabatanku pasti aku akan bisa begini. Melalui hartaku aku akan bisa begini. Jala kondisi-kondisi songoni itu tahe naboy berengot tatahe amang di zamanon itu tahe inam. Banyaknya yang katanya suntik untuk muda itu tahe, iya, yang melawan tua, iya, banyaknya hal-hal begitu. Malahan boleh kita lihat banyaknya pada saat ini yang katanya untuk memperpanjang umur harus begini. Molo sudedo diula, molo dang mardongaton Tuhani, dohonokuma hasilnya nihil. Puasa. Haluaon ngoluta tuhatado napunasa dadahita. Siapakah yang bisa menjamin apa yang akan terjadi esok untuk hidupnya? Tidak ada yang bisa menjamin. Nah di pasahat di bata tuhita ganung marhiti tangyang ta ima pak kirimon. Nah di paujung marhiti hata namandokon sakapmu mana saut dada sakappu. Idu na boy berengota mang inang kondisi ni bangsa Israel hati-hai alai di pasob bude batado dao alani di pajongjong ma panurang Yesaya paingoton nasida ima di ayat 10 sia ucaun tuhita songonon didok manguludo ianggo akka namatem ehedo musie bakekku ngot mahamu jala marulup hulup hamu akka isini orbuk ay nabur ni akka panodang do naburmu jala parwaron ni tanoimu si akka naong mate. Itu alani ini diguari do amang inang molo di Yesaya, lebih tepat Yesaya bidu 24 127 on diguari doon ima namarguar apokalipsis Yesaya. Aduh lapatan ni apokalipsis Yesaya yang menggambarkan penderitaan menjadi perubahan kebangkitan. Nunga putus asa nasida. Mereka sudah benar-benar down, mereka benar-benar sudah hancur lebur ketika mereka hanya mengandalkan pola pikirnya. Alai di patari dahon de batama holongna marhiti na pinabangkitna na dipakulingi panurang Yesaya paingoton nasida. Alani didokom mana kaning nabur obun. Iya. Amang inang di bangsa Yahudi, obun adalah simbol kehidupan. Embun adalah simbol kehidupan. Ketika tanaman
tidak dihinggapi embun, maka tanaman itu akan layu dan mati. Kita boleh cek pagi hari, ketika kita lihat ada rumput-rumput di daunnya itu, kita tarik begini daunnya, maka akan ada tetesan air, dan itu adalah embun. Alani didok desa pulusia marulup-hulup hamu aka isini orbuk ay nabur niaka panotang do naburmu. Begitu sangat luar biasa amang inang. Di dalam keputusasaan, di dalam salah cara pandang, di dalam salah mengelola pikiran, dang dipasopu di bata bangsoi alai, dipaingot, dipakuringi, dipasingot, jala, dipasu-pasu. Luar biasa. Jala idu nabui berengota di ulon Paskah napa duahon di dikiun. Namar lapatan nunga ehe Yesus alai dang mangasaon pikira kita mangalapati nunga ehe Yesus ikodo mangasaon haporsyaon natogu lao mandok turohata nunga ehe Yesus. Mulut aingot dope di malam-malam pasion 1, pasion 2, pasion 3, jala mulang salah kami 1 Jumat Agung tongdo didok kami hatana mandok tuhita ingok ma argado ngolum di Jahoba. Idu nabui berengota itu yang boleh kita lihat amang inang, khususnya remaja naposo bulung melalui nats pada saat ini di pesta Paskah yang kedua ini. Begitu sangat luar biasa, di dalam kondisi yang sangat mustahil untuk bangkit, di dalam kondisi yang tidak ada harapan, ternyata Tuhan mengatakan maho, mengubah kondisi dari yang namanya itu penderitaan menjadi kondisi yang penuh dengan pengharapan. Ternyata Tuhan tidak meninggalkanku. Ternyata sedetik pun Tuhan tidak pernah memalingkan wajahnya daripada aku. Alani buado respota amang inang. Bagaimana respon kita di ibadah pesta Paskah yang kedua pada saat ini? Begitu luar biasa cinta kasih Allah yang diberikan kepada setiap umatnya. Dohita sian parenglut tanah salpui manangolan di gereja oto itahe saat di luar muba muse tuna somal manang songon nanunga di hatahon si Joshua alai yang guau dong aku sajabu ikun jauh bado uluan nami haruar hatai dada sian pamangan nasabing amang inang, tetapi perkataan itu keluar dari imannya yang luar biasa. Jala idu na ikon tabuan sahat tu bagas tabi anong natape torop sopiga hita alana mulu bui kita teliti. Ini salah satu tantangan di ganup-ganup akka huria. Begitu luar biasa. Kalau boleh kita cross check di Jumat Agung biasanya full. Nah sohea tarida. Iya, somal lui. Sampai nanti pesta Paskah yang pertama. Alai di pesta Paskah paduahon. Saat tu anong tu hari Minggu tanggal 12 kuasi monogeneti soon poso-poso nama uas disusun atama ngamoru be. Dan ini adalah realita tantangan yang harus bisa kita sikapi. Soon parngoluhon nanunga manada, nanunga madai, nanunga makangoluhon naung pinahihi ni Yesus ngoluta. Itu. Janganlah kebangkitan Yesus yang kita rayakan hanya sebuah perayaan semu. Songon ina nakaning nahudokon diturpukon nol do saluhutna di kondisi medis di dokomai poseido si Yesus. Iya, seolah-olah ada, ternyata
tidak. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani mulo tabereng nakaning di epistel odo nagabe ujahan di agenda HKBP namandokon laho mahamu didihamu mana sida di bagasan kuare bata ama anak doto di parbadia jala hatahon namandokon biarlah firman yang tertanam pada saat ini bukan berhenti di dalam hidup kita, tetapi biarlah firman itu terus mengalir melalui tingkah laku, pola pikir, karakter dan kehidupan kita sehari-hari. Asa tutuma gabe jamita nama nguluma turpukon di tonga ngoluta tutuma naong pinah ni Yesus ngoluta sian hasomalan nasomal di pakaluar ngoluta siani jala di pasahat tupar ngoluon nabadia badia mahita ala badiado ibana jalana parpudi madohonoku amang inang tutu nunga Yesus Allah sommai di bagasan rohata. Ternyata yang namanya kebangkitan bukan hanya cerita fiktif, tetapi yang namanya kebangkitan adalah janji keselamatan yang tertanam di dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Amin. Martangnya kita mulai tema ali Tuhan di bata nungga marsaringar hatam di tonga-tonga ulon nami di Bornginon di pesta Paskah na paduahon tutudo oleh Tuhan di bata marhiti hatam na nungga paingotok kami asa mangasa hoko mahami di ganup pardalanan ni ngolu nami jala asa ajari kami Tuhan pasodahon diri nami alai maka tindak koko di pardalanan ni ngolu nami unang luas kami manutun lumo nami alai ajari kami laho maka ngoluhon sakapmu di tonga-tonga ngolu nami pasu-pasu kami saluhut nali Tuhan di bata narap marminggu di ulon pesta Paskah na paduahon di Tikion namandohoti di parminggun di Bagas Jorom manang na ikul mandohoti marhiti live streaming pasu-pasu ngulu nami pasu-pasu ganup akka ulon nami bele Tuhan di bata soni huriam HKBP tamarunang pasu-pasu huriam pasu-pasu ganup akka program ni huriam nanunga mardalan dohot naneng di patupa di bagasan mingguon soni Tuhan ganup akka parhalado ni huriam pasu-pasu nasida ajari jalaho manapatauhon ngulu nasida songon ulah-ulah songon parhitiummu lama kubasi ulo na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nasida di Bagas Joromon songoni di ganup akka dewan dohot seksi di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu nasida le Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata di pengurus kategorial nadong di huriam HKBP tamarunangon pasu-pasu nasida ancari nasida dongani nasida dikanup nguluna dikanup akka ulaon naneng di ula nasida di tonga-tonga huriam mopel Tuhan di bata songoni ruas ni huriam sian orang sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia pasu-pasu ruas mi di nguluna sida si ganup ari dikanup akka ulon na Tuhan totong mah totim namian di roha do pikiran ibana be ali Tuhan di bata ali Tuhan di Tikion dibuat kami gumos di bagasan tangyang nami aka ruas ni huriam na di bagasan Hagalion pamatang Agusta Christine Borussia Nipar amanami amang Asia Nipar amanami amang YF Hasitorus amanami amang YFY Sinaga amanami amang Hautan Julu amanami amang SR Pasaribu amanami amang V Pancitan amanami amang M Hasibuan terlumubi Tuhan na dibegi kami nanung nasidong nasida mengadopi operasi
jala sonari di tahap pemulihan. Na poso ni huriam Marsha boru saragi, yanakon ni huriam Melodi Stella boru sianturi, inanami inang di boru silain. Pasu-pasu nasida Tuhan, ape honom mutangamu nagu habadoni itu pampatang nasida. Marhiti obat na dipangan, marhiti tindakan para medis, marhiti tindakan para dokter, marhiti ganup aka terapi na dia dohoti nasida. Imali Tuhan di batan nagapi parhitihmu mangalehon hamalumon tunasida. Songoni Tuhan akarwas ni huriam na di bagasan si taono na dukduk parukilon na berat alaniaka parumah tanggaon alaniaka pardongan saripion songoni alaniaka yanakon alaniaka ekonomi na manosak asiro am Tuhan homa na mangapus ganup ilu-ilu na sida homa na mangampuli na sida marhiti totim jala homa na manugu na sida asa totong mangasa hoko asa totong marpakirimon holan tuho sabing lahu mangalupi ganup akan na masa di tonga-tonga ngulu na sida songoni Tuhan akar ruas ni huriam nama diuria kapar karejuan na dumingkan asiro am Tuhan homa na mangajari homa na mandongani jala homa na mamasu-masu songoni akar ruas ni huriam ni Tuhan di bata na tarpai madope di bagasan pakirimu na mangulu tuho ima di parbuhi pardungan saripion asiro ham Tuhan homa natangi di kanup akatang yang na homa na manatap parangulun na jala homa Tuhan na mangalihon hobar tulo maniroham asima roham Tuhan jongjongi roha duho pikiran na sida saluhut na lasongoni Tuhan aka yanakon ni huriam na madiuriaka sirokap nito dipilih Tuhan ibata siroham pasu-pasumu nasida saluhut na Tuhan ibata mau lihat ya mah opasatami tuho mangasahon kurenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho si maruham dihami amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukide nomor 52 uhuk mata pasahat piliata. Tadi na dulu las jong meta salut na. Busy
koma piliata. Ali di bata amanami ni benua gijang. Hodo haroroni saluhut sile hon lehon adinggan dona solibasa na blutus. Hu pasata mima sian na nilomitu hami pilen nami tuho. Sejala megabe uap nucus tu julum. Pasu na jaramoti. Asa huparasya kami pilenon. Pati bulu narajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tada hami godang nisi leo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguharmu, sero maharajamu, se saut malom ni roham di bodotongon songon ni benua gijang, leho matua hami sa donoluan siapa hari, se sama dosa nami sumpan sanami, di dosa untuk mardusa tua hami, unak kami togi untuk pengujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu sian Tuhan debata. Di pasu jala diramoti Tuhan debata hamaho. Di sondakon Tuhan debata ma pohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma pohina tuho jala di pasar hom madamena tutotim. Amin. Shalom, selamat Paskah Mahdita, saluhutna. Diamuna amanami inanami hita na pengulison arong do songon sagu-sagu senek nanaik taparsaulion satu pitor mulak kita jolo tadaijo